Te hello, somajje lok, mui aro toma idu ikko nuo video loi ajil oyongi. Te mui aja gorong tumi bekkun gom ago obol ar suk ago obol. Te bottomane ole mui ready gocchonge iyot camping gora jebar sora parot. Indi se pariba tumi. Iyon solo loyong ar batti gaj ar pilebo. Te mere bacche agon aro, ma guro begun. Te sigun sumutto jer. Te tara jalo loyon, aro jalo padibo. Te tumi video bot lagi thiyo ar sei thiyo. Te somajje lok, mui do je iyot godanot, iyan do balok pola olode degongotte godan se paror obor, godanot lungongi. Te iyot olode mere bacche agonde, mor guro begun, iyot se pariba. Te iyot ekjon age. Te ar ekjon jiyede olode solagor, mane nuo ani mane puri pille udi solagor actually anibar lai. Te senne solagor hoja jiye, abalakka mane monot utti, ar monot no udedo olode sidu hissu banei no parlong, je ami iyot luje sol, aro jigune boda toda migi tigi luje. Te sani ekka hosto olun banadego. Te senallai. Te sibamot muguni nalabo lungilegoi, sindi guri jabong udi ai je. Sindi no jebong, ekkan jodo location-ot jebonge. Sittu mej mane ekka durot ni. Te tumi video bot lagei thiyo aro sei thiyo. Bekkani tumi digiba video bo madhyome. Te ar somajje lok ikkunu jebong, te jebe nahi solagor tolagor hoja jiye sibe yo icche. Te tumi video bot lagei thago aro sei thago. Ami hon dhorone mane hingiri night camping guri oi, mane rettobo hadebong udi ai. Rettobo hadebong oi, duris mane 14 ghonta duribe de ai. 14 ghonta, mane 14 ghonta duriba de ai. Ubot do jiyegoi, helle dinno bo hono no thebo. Te iyan hitte lona iyan. Oh. Te ibe olode bajon. Banebong udi ai. Te tumi se pariba. Iyan olode suguri bagolo iye. Tumi se paror obol. Iyo ami banebong udi bajon, iya plate banebong udi. Te somajje lok tumi degor obol, indi ami puro bag tag fitting guri garai, do muguni nalabot lungegi. Ar muguni nalabot do lungi langa, indi ekko mane phul deba age. Te se debabo hanja puri mane siyot ecche retto mane hadebong udi ai. Te indi do pot pot nei. Done todone. Igun etton guro degonge ma pune pune. Tumi lagi thago. Video bot ar se thago. Te somajje lok je jaganot ebar hor siyot do lungegi, bottomane je se paro. Te undi gurube one jalani padodon. Te mui tuangotte darbo, hintu bottomane ebo ekkano no pang. Darbo ne tolendi hintu age. Te ene do belan do prai dubi polalloi. Prai do ekka ekko agede ai. Te indi view gan ekka sei pariba. Ugurendi view gan. Padodon. Indi tumi ei jaga obol ugurendi view gan. Ar mui ikke jembe ole tolendi toga aro darbo. Te ugurendi do jen no pangoi. Tolendi do beder seder elo. Ar ugurendi mukke ette somoi dega jiye. Te iyot degor obol, bhat tat do paddi jiye, agon ulon sal i gurinei. Te iyot age nallu, iyot soragan. Te indi tolendiyan sei pariba. Belan do je duppiye dubi poreyegoi, tumi degor obol. Te aro ei group-eguno etton bel jal tal padi padai jar gorar bili. Mui do indi puro gorome nw arongor. Hakke dibonge ai hajdobo, te indi sei paror obol puro andar. Ei bana tole ekka mobile bat, mobile lon, camera aro sundomotte iye oye degongor. Te dege bana singuri. Belok, somajje lok, bebon lok, iyot sei paror, ama iyebo do iyot bari poreye. Ibe olode ama plate-to, te ibe ubot ekjone hebo, ami iyot dijon hebong, indi. Te ago dinot do horbo obol, beret beret bajonot, tara gorbo iyebo goda han, pach so jone han, ami iyot dibe iye hebonge ai enuju. Te ekko do ubot hebo. Ele benne amene lak pabi obong ai. Te ikkuno goda redo oye, video banade ekka hosto. Te somajje lok, sei pariba ekka ekka joraner henelai. Ar ami gor mukke jelloi. Te benne do je eja puribogoi. Te group-egun akkol akkol jadon. Joro pudo pelar. Senellai te ami hitto jugar tugar no banei. Ikko do 1ta bacche. Aro hoyek ghonta ye por ulun. Te good morning somajje lok. Te bekkune gom ago obol ar suk ago obol. Elle ami puro redo dicchegoi. Ette mane ekka joraner henellai. Padol padol joraner. Ar ikkunu puro gel joraner ni. Ecche magot ekka anni. Te ekko gumottun humottun udi edai. Ar aro sora paro mukke jebonge ai. Elle jiyot mane jiyot icche siyot. Te aro hon dhorone helle ruyei. Ei siyan mui degem. Te ar ami gorottun lodde de olode 7ta baji. Te tumi siyo 7ta lodde aro sidu lungilego hoita baje. Mui siyot do degem boi. Te ikko bottomane hodok oye ekka sadrom dega. Ei dekko. 9ta, 7ta, 7ta 9. Ye se baro 7ta 9, te mui aro sidu gele degem boi. Gome dale. Hodok, hodok lage ai mane. Hodok time lage. Redot do lakkede amar. Pera adha ghonta lakke ette o. Sittun. He. Pera adha ghonta lakke. Te ikkunu se pariba aro. Ikko do pera por oye. A honde bile manye redot bej bile mane adana ai pai. Ei senella mane hongotte mane siyan. Ta tumi se pariba, iyan pottani do ekka ekka pani, ekka horbudi age, te jor di, te senellai. Te helle do no duribo ni. Te mane ecche duribo de ai je. Ecche redot. Modde redot 12ta 45 gor mokke ei piyegoi. Ar mane joraner. Ei senellai tumi se paror. Aro song joro pudo gotton. Aingiri no jorani do je. Sidu jukko dilung. Sidu hadelong. Ei indi so pani. Te aro hon dhorone helle hubot ruyei. Mui siyani ecche degem mui. Jatte gurine. Te somajje lok tumi se pariba time ikko. Te jagana lungige iye 7ta 35 elo. Ami ecche de 7ta baje ecche de ai. Te tumi se paror obor, iyane hitte dege agong, iyot olode helle. Helle yo hi, helle ettun duri mane ruyei. Modde ecche song pera ruye de ai. Ete ecche duribo, 12tattun bej oye, ye so. Te iyot do gattoche ai, iyot thebala pare mui. Te iyot herani ugure ek dagi ruyo, iyani mane pudi gai oi. Te senela horile ruye de jabe jabai. Te jorani nei, gor mokke jiyegoi. Te mui ikko video bo do bane no tangorim, te ekkan jagat thom. Iyot thom. Iye bo tole sombe. Iye tole, hodora bo tole. Te somajje lok tumi aro se pariba, ikkunu do ami gor mokke aro rabana de. Ar jal tal do tulle ene. Aro ekkan bagi age, hono jo oye, mui indi toge toge jangor sora sorai. Indi se pariba, ebo song ene jor no tekkai, ebo song joro pudo potton. O, hodor at dore pellon gorobe one. Te somajje lok, ami do gorot lungegi, te tumi se paror. Te baj ikko indi diye, indi bajcho se pariba, iyot mane jalani ingiri ingiri thotte ai. Bekkani ingiri thobo, te siyottun ami majchun hogebong. So. Te tumi so, hon dhorone bajchun ar ubanot do bajchun, iyanot do bajchun, majje judattor, hintu bohut mane jabara bajche. Sani soran nejene sapa gora poribo goi. Ekko mach hobana obode ai. Te indiyo hojiye.